Cara mengobati batuk kucing alami. Halo, cat lovers. Kucing Anda tiba-tiba batuk. Jangan khawatir. Ada solusi alami yang lembut dan aman untuk membantu bunyi batuknya. Reda. Kucing yang batuk sering punya lendir di hidung atau sekitar mata. Bersihkan dengan kain lembut hangat agar saluran napasnya lega. Uap hangat atau humidifier dapat melonggarkan dahak dan menenangkan tenggorokan kucing Anda. Biarkan mereka tenggelam dalam uap selama 5-10 menit di kamar mandi beruap. Madu alami punya sifat antiinflamasi dan antibakteri dapat membantu meredakan iritasi tenggorokan. Berikan 1/2 sampai 1 sendok teh madu dicampur air hangat. Pastikan konsultasi ke veterinarian sebelumnya. Herbal seperti slippery elm dan chamomile berfungsi sebagai demulsan melapisi tenggorokan. Seduh teh ringan dan dinginkan sebelum diberikan, atau digunakan sebagai terapi uap. Hidrasi sangat penting agar dahak lebih mudah dikeluarkan. Beri makanan basah atau tambahkan air ke makanan kering agar nafsu makan tetap terjaga. Lingkungan bebas asap rokok, debu, dan parfum mengurangi iritan saluran pernapasan. Kebersihan dan ventilasi baik mampu mencegah batuk. Berulang, kasih waktu istirahat cukup, dan jemur pagi 7-9 pagi selama 10-15 menit untuk mendukung sistem imun dan membunuh kuman alami. Rekam batuk, perubahan nafas, atau gejala lain muntah, demam. Jika batuk berlanjut selama lebih dari 1-2 minggu, segera bawa ke dokter hewan agar diperiksa lebih lanjut ronsen, laboratorium, SPT, asma, infeksi. Dengan cara alami yang sederhana bersih, uap, madu, herbal, nutrisi, dan istirahat Anda sudah membantu meredakan batuk kucing. Namun, pengawasan dokter tetap nomor 1. Semoga si Meong lekas sehat. Like dan subscribe untuk tips sehat kucing lainnya.